Jan Brzechwa, zoo. Matołek raz zwiedzał zoo i wołał co chwila: o, o, jaka brzydka papuga, żyrafa jest za długa, słoń za wysoki, po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra, tygrys? Chętnie by mnie stąd wygryzł. Na, a zajrzyjmy pod daszek, żółw tuś, bredku tuś. A to ptaszek, niezły ptaszek, struś. Wreszcie zbliża się do wielbłąda. Uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty: owszem, niezły, niczego, szkoda tylko, że garbaty. Tygrys: co słychać, panie tygrysie? A nic, nudzi mi się. Czy chciałby pan wyjść zza tych krat? Pewnie, przynajmniej bym pana zjadł. Struś. Struś ze strachu ciągle głowę chowa w piachu, więc ma opinię ma z gaja, a nadto znosi jaja wielkości strusiego jaja. Papuga: papuszko, papuszko, powiedz mi coś na uszko. Nic nie powiemy, boś ty plotkarz, powtórzysz każdemu, kogo spotkasz. Lis: rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek, a ja jestem rudy lis, ruszaj stąd, bo będę gryzł. Wilk: powiem ci w słowach kilku, co myślę o tym wilku. Gdyby nie był na obrazku, zaraz by cię zjadł, głuptasku. Żółw: żółw chciał pojechać koleją, lecz koleje nie tanieją. Żółwiowi szkoda pieniędzy. Pójdę pieszo, będę prędzej. Zebra: czy ta zebra jest prawdziwa? Czy to tak naprawdę bywa? Czy też malarz z Bożej łaski pomalował osła w paski? Kangur: jakie pan ma stopy duże, panie kangurze! Wiadomo, dlatego kangury w skarpetach robią dziury. Żubr: pozwólcie przedstawić sobie, pan żubr we własnej osobie. No, pokaż się, żubrze! Zróbże minę uprzejmą, żubrze. Dzik: dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka. Renifer: przyszły dwie panie do renifera. Renifer na nie spoziera i rzecze z galanterią: bardzo mi przyjemnie, że będą panie miały rękawiczki ze mnie. Małpa: małpy skaczą niedościgle, małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana, co za małpa, proszę pan. Krokodyl: skąd ty jesteś, krokodylu? Ja? Z nad Nilu. Wypuść mnie na kilka chwil, to zawiozę cię nad Nil. Żyrafa: żyrafa tym głównie żyje, że w górę wyciąga szyję. A ja zazdroszczę żyrafie, ja nie potrafię. Lew: lew ma, wiadomo, pazur lwi. Lew sobie z wszystkich wrogów drwi. Bo jak lew tylko ryknie, to wróg natychmiast zniknie. Niedźwiedź: proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda. Nie chce podać? A to szkoda. Pantera: pantera jest cała w centki, a przy tym bieg ma taki prędki, że chociaż tego nie lubi, biegnąc własne centki gubi. Słoń:
Ten słoń nazywa się Bombi. Ma trąbę, lecz na niej nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy. To jego prywatne sprawy. Wielbłąd. Wielbłąd dźwiga swe dwa garby, niczym dwa największe skarby, i jest w bardzo złym humorze, że trzeciego mieć nie może. No to chyba koniec.